Suliffigissaasut unnuk manna sammissavagut, suliffimmi tarnigissaarluni sulisinnaanerup inuup suliartornissaminut kajuminnerulersarneranik nassataqartarnera pingaarnerutissallutigu. Ajunngitsuliortarneq qujanartumik nunatsinni takussaaleraluttuinnarpoq. Pulaartoqassaagut ukiut tulleriit ilaqutariinnut pisariaqartitsisunut nerisassanik pajuttuisartumik. Tamanna pillugu aamma Upernavimmut attaveqarumaarpugut. Qeqqata Kommuniani imaannaanngitsorsuarmik kulturikkut nittarsaassisartussamik kommunalbestyrelsi toqqaaqqammerpoq. Kinaanersoq aallakaatitta naalernerani paasissavarsi. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartukka siulliit, haluukkut. Haluu. Nunatsinni suliffigissaasut ataatsimiititaliaata imaluunniit siunnersuisoqatigiivisa Arbejdsmiljørådip siulittaasua Matti Frederiksen, haluu. Haluu. Aamma Atorfillit Kattuffianni AK-mi siulittaasoq Dina Olsen. Kisianni aamma uani siunnersuisoqatigiinni AK sinnerlugu aammalu ASG-mi ilaasortat sinnerlugit, tassa ilinniagartuut akademikerit aamma sinnerlugit tassani siunnersuisoqatigiinni sulivutit. Tamassi haluu. Haluu. Qassissaa. Sammisassarput tassa suliffik. Oqarsinnaavugut tarnigissaarfiusoq nunatsinni inuppassuarnut attuumassuteqarpoq. Inuit qassimitaava missaat ataatsimiititaliami tassani sullippisigit, Matti? Amerlasoorujussuupput uanga kisitsisaat naluakka peqqinnissaqarfimminngaanneersut, taava meeqqavimminngaanneersut, ilinniartitsisut aamma SIK-minngaanneersut, Atorfillit Kattuffianninngaanneersut amerlasoorujussuupput tassa sullippagut. Aap. SIK-miut ilaappat? Aappi. Ja, aap. Tassa nunatsinni sulisinnaasut 27.000-ingajaappat ilarparujorujussuit. Tassa. Amerlanerit tassa ilaapput. Ja, ja. Suliffigissaaneq qanorpiaruna paasisarialik? Tassa pingaaruteqarpoq suliffik pitsaasumik ingerlanissaa soorlu. Aamma allaffigiumaarpalluunniit, pisiniarfigiumaarpalluunniit arlaat tassa inuup pisinnaasaa malillugu aamma tassa aaqqissugassaasarpoq. Imaattoruna, makkua nerriviit qanoq portutigissanersut, issiavimmi qanoq issianissarput, tamakkuinnaanngillat? Tamakkuinnaanngillat aamma tarnikkut pissutsit assigiinngitsut aamma aallaavigalugit sulinniuteqartoqartarpoq suliffinni assigiinngitsuni. Aap. Dina, tarnigissaarluni sulineq suliffiit ilaanni atuussimanngippat, immaqa suliffilussimappata, sunarpiarmitaava pissutaasinnaava? Tassa Atorfillit Kattuffiat tunuliaqutaralugu tassani misissuisarnikuuvugut kingulleq ulluni tulliuttuni saqqummissaaq. Suliffiup iluani suliffigissaarnissaq pillugu imaluunniit suliffimmi avatangiisit qanoq inneri misissorlugit. Soorlu una kingulleq qanittumi saqqummertussaq tassa socialrådgiverunit sagsbehandlerinillu taakkua inunnik sullissisunut tunngavoq. Taakku atugaat misissornikuuarput. Taavalu siullermik siornakkunni uippakajaartarneq taanna pillugu aamma ilaasortatta akornanni misissuinikuuvugut taavalu kannguttaatsuliorfigitittarneq. Aap. Qanoq atugaatiginersut. Amerlapput taamatut atugaqartut soorlu uippakajaartartut tallimaagaangata ataaseq uippakajaartarsimavoq taavalu inuit quliugaangata ataaseq kannguttaatsuliorfigineqartarluni. Maannalu aamma qanittumi taanna saqqummertussaq aamma amerlapput inunnik sullissinermi suliallit uippakajaartartut taavalu soorlu aamma misigisaqartartut allanik taamatut uippakajaalersitsisoqartunik imaluunniit suliffigissaanngitsutut naliliisarnerannut. Aap. Soorlu suliatit amerlavallaartut, inuit ikippallaarlutik suliat amerlavallaartut. Taavalu immaqa aqutsisulunneq. Taavalu malitassat ersarinngittarneri. Aap. Tamakku. Ja. Taavalu suliamut sunniuteqarsinnaaneq annikippallaaraangat soorlu nammineq sulisuulluni qanoq. Aap. Tamakkua peqqutaasarput. Tamakkua aamma erniinnannguaq uterfigissavassi itinerusumik sammissagatsigit. Ilanngutassiaq takulaassagatsigu. Tassa suliffigissaaneq pillugu siunnersuisoqatigiit ilaasortai sullivinni uippakajaarneq pillugu saaffiginnissutinik tigusaqartalerput. Tamannalu ajornartorsiutaavoq annertusiartuinnartoq. Sammineqartoq Nuummi suliffiit ilaanni sulisut ilisimaaraat. Kattuffiit ilaasortamik sullivinni tarnikkut atukkat pillugit saaffiginnittarnerat annertusiartortoq misigisimavaat. Ukioq 2007-mili suliffigissaaneq pillugu siunnersuisoqatigiit nalunaarusiaminni ilaatigut taamatut nalunaarput. Nuummi suliffeqarfimmi soorlumi sulisut ilaata nunatsinni perorsaasut kattuffianni siulersuisunut ilaasortaasup kattuffiatalumi tamanna ilisimavaat. Soorlu ullormut imaluunniit malitassaqartarpugut inerisaanissatsinnut. Meeqqat amerlasuut nakkutigileritsigit paarsiinnalersinnaasarpugut meeqqat sissuiinnarlugit inerisarnagit. Taava aamma akilikillivallaarpoq taamatut sulineq aamma uagutsinnut peqqinnanngitsoq. Taamaalilluni immaqa sulisut aamma qasullutik napparsimaneq aallartittarput. Suliffigissaasut kaammattuipput. Suliffeqarnermi attuumassuteqartut tamarmik ataatsimoorussamik suliniuteqassasut uani suliffeqarfik soralu mininneqarani. Ilitsersuusiat nalaatsinerliornermi piareersimasunik pilersitsinissaq nalunaarusiornerit ilaalu ilanngullugit eqqarsaatigalugit. Sulisunut napparsimasoqarsimatillugu napparsimaneq pillugu oqaloqatiginninneq aamma pisarpoq. Ja. Suliffimmi suliuaannarnissaq anguniarneqartarpoq aamma. Taanna qanoq sulissutigineqarsinnaanersoq. Taava aamma sulisut soorlu assigiinneq ajorput napparsimasarneri, suliffimmi peqqutaasut akuttusarput, taama nammineq aamma napparsimasarput nammineq pissuteqartumik. Taava uippakajaartoqarsimatillugu aamma taakkua sygemeldeqqasarput, qanoq, sulinngiffeqaqqasarput. Taava taakku vikarissarsiunneqartarput. Aamma oqaloqatigineqartarput. Nalitsinni suliffeqarfiit sulisuisa tarnikkut atugaat immikkut sammineqarnerulissasut kissaatigineqarpat aallaaviusut ilagaat suliffiusumi pissusiusut sulisuusumut sullinneqartumullu piumasaqarneruleraluttuinnarnerat pilersaarusiortoqanngippallu pineqartunut kingunerluttarnerat. Suliffipput ukioqanngitsumik arfinillit tungaanut suliffiuvoq. Taava meeqqat isumassugassaapput, ikorfartugassaapput, tapersersugassaapput, inerisagassaallutillu. Taavalu meeqqerivimmi normeringi vuggestuemi meeraaqqerivimmi sulisut pingasuusarput meeqqat 12. Taava uagut børnehavemi 18-iuvugut aamma sulisut pingasut. Immikkut ikorfartugassaqaraangat tapersersuisumik atorfinittoqartarpoq. Suliffitsinni napparsimasoqaraangat eqqugaanerpaasarput meeraaqqerivimmiut. Soorlu 12-iupput meeraaqqat, sulisut ataaseq napparsimappat tassa sisamani meeqqanik paarsisaqarnerulissapput. Taakkullu tapersersugassaapput, ullormut marloriarlutik sinittarput. Paarnuttuupput ilai. Nerisittagaapput soorlu tamakkua. Napparsimasoqartillugu illup iluani soorlu inuk ataaseq matuppat nalimmassaasarput aamma meeqqat anginerit anginernukartillugit. Meeraaqqat ataatsimoortillugit. Taamaalilluni aamma akisussaaffii annertunerulerlutillu ulapinneq annertunerulertarpoq. Tassa ilanngutassiami peqataasunut qujavugut. Suliffigissaasut siunnersuisoqatigiivini qanoq ilisimasaqartigaasi ataatsimik isigalugu nunatsinni suliffinni anersaaq. Anersaaq pillugu pitsaassuseq. Suliffigissaasuni ilisimasaqarfigaasiuk suatungaaniinnersoq soorlu pitsaanerpaaq 1-imiippat, ajornerpaaq 10-imiippat, nunatsinni suatungaaniippugummita. Tiina, illit. Uani qanoruna. Siunnersuisoqatigiit tungaaninngaanniit oqaaseqassaguma soorlu misissuisoqartannginnera taanna ajornartorsiut, taava tassami paasissutissat amigartut pigivagut, taava nalunaartartut immaqa aamma ikittarput uunga Arbejdstilsynikkut, arbejdsskadekkut. Taakku kisitsisit aamma sullivimmik avatangiisimut tunngasut ataatsimoorlugit karsinut iliorarneqarsimammat suuneri apeqqusersorneri soorlu uippakajaarnerua imaluunniit allaat. Taamatut. Taamaattumik isumaqarpunga tulliuttariaqartoq misissuititsinissaq. Misissuititsineq imatut akisoorsuunngilaq aamma pisariaqarsorivara taama amerlatigitillugit uagut AK-mi misissuisarnitta takutereerpaa amerlasut uippakajaartartut taava. Inuiaqatigiinnut akisuuvoq taanna. Napparsimalertarneq uippakajaarneq pillugu sulinngittariaqalertarneq taanna inuttut aningaasatigullu naleqartorujussuugami. Napparsimasarnerit tusartarpagut inuiaqatigiinni atuupput pissutaasinnaasut ilaat taavatit. Nalinginnaasuunerluni soorlu ukua soralermiut oqarput, napparsimasusoqarpallaaleraangat oqaloqatigisarlugu taanna inuk napparsimakkulaassoq. Taanna nalinginnaasuua? Uanga arlaleriarlugu tassa suliffigisakunnaammat suliffigisannik naapittarnikuuakka uippakajaartut aamma ulapittarnersuaq pissutigalugu. Soorlu piffigilaanni aalajangersimasuni tassa ilaanni ulappuseriataartarpugut. Angummannik ajulertarlutik kisianni taava ilaa soorlu suleqatissarsiortaraluarluni aamma amigaateqartuaannarlutik suleqatillu taarserattuaannangajallutik suliffinni assigiinngitsuni. Taamatut, aap, Tiina. Immaqa una aamma kingusinaartumik paasisarpagut immaqa paasineqartarpoq soorlu uippakajaalersimasut immaqa pinaveersaartitsinerit taakku pinerusinnaagaluarput uagut soorlu AK-mi misissuinerit inernerutikkuussisarput suut ajoqutaasimanersut. Arlaatigut pissusissamisuunngitsoqarnerani. Taava taakkua tunngavigalugit iluarsiiniartoqartarnissaat taanna pingaaruteqarami. Taamaattumik immaqa pinaveersaartitsineq taanna pingaartittariaqarpoq suliffeqarfinni assigiinngitsuni. Taavalu tusarnaarneq. Namminneq inuit sulisut naluneq ajorpaat suna ajoqutaasartut. Taamaattumik aamma tusarnaarnissaat qulaani aalajangiiginnerani arlaannik kisianni isumasiortarnissaat. Taanna pingaaruteqartorujussuartut isigivara. Qanormi Matti soorlu oqarputit uippakajaarneq atuutilersartoq angummanik sapilerluni sulineq pileraangat. Allanimmi peqarpa uagut kalaaleqatitsinnut taama oqarluaannarutta? Imaluunniit aallertariaqartariaqassaaq avataaneersunik una uippakajaarneq stressi atuuttorujussuusoq paasinarmat. Uanga ilimaginngilara avataaninngaanniit aallertariaqassasugut nunatsinni pikkorittorsuit makkua sukuluk aamma atorluarsinnaasagut uanga isumaga malillugu. Taakku immaqa nalernerusuuvutit immaqa ilinniarfigisinnaassagaluarpoq. Aap. Taamatut uippakajaarnerit qanoruna kinguneqarsinnaasut? Tassa suliffeqarfimmi, qanoruna amigaataalertarput, soorlu napparsimalerpata immaqa suleqataat sulinerulertariaqarput allamik taartissaannik pissarsineriaannaasoqarneq ajormat aamma. Taamaalillutik aamma taakkua ulapinnerulertarput tassami suliffeqarfimmut pitsaanngitsumik, soorlu aamma inuit uippakajaartut sulisinnaanerat naammassisinnaasaallu killeqalertarmata. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq tassunga killinnginnerani suliffeqarfiup iluamik aaqqissuussaanissaa soorlu, qanoruna, malitassat ersarissut sulinermi tamakkua assigiinngitsut inuillu qanoq isumaqarnerit. Soorlu suut malitassat? Soorlu sulinermi malitassaqartarpoq uku qanoq iliugassat, ila tamakku ersarinngikkaangata aamma soorlu uani inunnik sullissisuni takutippaa misissuinitta soorlu. Ersarinngikkaangata nalernisoqalertartoq. Taamaattumik pingaaruteqarpoq aamma tamakkua ersarinnissaat soorlu inatsisit qanoq uku oqartut taavalu qanoruna sulissasugut. Socialrådgiverit pillugit misissuisimagassi. Naatsukullassuarmik takusaqarpunga ilaatigut oqartut, aamma qanoq saaffiginnittartunit aamma qunusaarneqartarsimallutik, allaat tamakkua aamma ilaapput. Aap, tassa misissuinittat takutippaa qunusaarneqartartut aamma sullitani, kisianni aamma annermik sulisitsisumik soorlu qanoq misigitinneqartarsimasut soorlu immaqa toqqissisimajunnaarnartumik soorlu immaqa suliatik naammaginartumik naammassisinnaanngippatigut soorlu suliaqarpallaartutut imminut taanikuupput ikippallaarlutik suliamik amerlassusaa eqqarsaatigalugu. Taava immaqa qanoruna, piffissaq eqqorlugu soorlu immaqa pisortaasup imaat qanoruna qununartumik pissusilersorfigisinnaavoq immaqa imatut eqqarsalersillugu immaqa soraarsitaassaanga. Tamakku aamma atuukkami. Aap. Tassa mianernarpoq. Imaat, ilarpassuisaana aamma suliassat tassanngaanniit takkuttartut. Ila ullaaq suliartoraanni isumaqarluni aajukua suliassakka ulloq. Aap. Taanna. Kisianni aamma takkuttoqartarsimavoq massakkorluinnaq inaagassanik. Ilisimanngisat, ullaaq takkukkaanni ilisimanngisat kisianni naammassisariaqartut. Tassani sunaana ajoqutaasoq, aqutsinerlunneq imaluunniit, Mati? Aqutsinerlunneq imatut pisuusorsuunanngikkaluarpoq kisianni soorlu uanga nammineq atorfia aallaaviissagukku. Saaffiginnissutit assigiinngitsut amerlasuut takkuteriasaartarput. Soorunami immaqa ingeniøriuvutit, ila. Immaqa konstruktøriuvugut, aap. Konstruktør, aap. Aap. Taava soorlu atorfinni illuliornermut tunngasunut apeqqutit ilaanni takkuteriasaartarput. Inuit illuliuleraangamik, ima illuliussagaangamik, ima upernaakkut illuaqqanissanassagaangamik apeqquterpaalussuit takkussuuttarput. Aap. Kisianni ukiorpaaluit atorfiginikoriarukku taava ilikkakannernikuuaa piffissaq sunaasussumi imaluunniit qanoq. Aap. Ulaperiataarsinnaatiginerlunga. Aap. Taava taassuma tungaatigut sillimmavunga uanga. Kisianni suleqateqartarpunga ilaanni uanninngaanniit suliassaqarnerujorujussuaq akisussaaffik assigigaluarluni. Aap. Suliassamik annertunerujussuarmik tigumiartut. Aap. Ja, ja. Taanna agguaassineq ajunngilaq? Akisussaaffiup immikkoortortaqarfinninngaanniit assigiinngilaartarami ilaannikkut. Ja. Soorlu uanga aalajangersimasumik akisussaaffaarput taava suleqatikka ilaat allaanerusunik. Immaqa toqqaannartunik oqartussanik attoreqartarlutik. Ja. Soorlu uanga ikiuukkusukkaluaruma ikiuussinnaananga tamakkununnga tunngasuni immaqa isigilisaqarpiannginnama imaluunniit paasisaqarpiannginnama. Taanna tassanngaannaq takkuttartunut suliassaqariataarneq. Ilissinni aamma ilisarivisiuk? Aap, tassa. Ja. Taakkua misissuiniuk aammami ulluinnarni sullissinnitsinni sulisut kattuffiattut tamakkua naammattoortarpagut, ilaasortat naammattoortagaat, soorlu uku inunnik sullissisut soorlu tassanngaannartoqariataartarpoq soorlu takkuttunik suliassanik aamma inatsisit piumasaqarput suliarineqassasoq ilaa piffissap uuma iluani. Taamaattunut aamma takkuttoqartarami. Taava suliarereerikkatik minnut taava kinguaattoorutigisinnaasaarlugit taava taamaalillutik immaqa suliat amerligaluttuinnartoortillugit taava immaqa sulisut ikippallaarnerat tassa taanna aamma apeqqutaasarluni. Inuit tassa taakkuugallartilluta nunatsinni qassit 50.000-iuvugut affaasa missaat sulisinnaasutut nalunaarsugaapput kisitsisaateqarfimmi. Inuit taakkuinnaalluta aqutsinerup qanoq immaqa aamma kukkusumik ingerlanneqarneranik suliffippassuit taamatut uippakajaarnermik assigisaannillu napparsimalertarnermik atugaqarnerannut pissutaasinnaanerluni. Tassa, Stina. Uanga taamaassorivara tassami aamma nammineq nunatsinni naleqqussakkanik aamma tassa peqannginnatta uku aamma isumaqatigiissutit soorlu uagut sulisut kattuffiit ilaasortat atugaat. Nuuginnagaasarnikuupput soorlu qanga Danmarkimi atuuttut Europamitut iusaannarami immaqa nunatsinni naleqqussagaavallaarnatik. Soorlu nalunaaqutaq imaalippat aggissaatit uunga pippaasuussaatit taava tassami. Imatut imminut qanoruna. Qanoruna, omsorg qanormaat. Aap, imminut isumaginissaq. Isumassornissaq taanna. Isumassorneqarnissaq, ja. Taavalu immaqa aqutseriaatsit assigiinngitsut naalagaasoq tassami. Immaqalu qanoruna. Isumasiuivallaanngitsut sulisunik immaqa taamatut ingerlanerit taamaatsippaat. Siunnersuisoqatigiit nunatsinni sorlaqanngillat suliffisi ilaa, Mati? Danmarkimi ministereqarfiup suummaa, beskæftigelsesministereqarfiup ataaniippoq. Ja. Tassami ataaniippoq. Qanoq attaveqarfigisartigaasi ministereqarfiup taassuma ilissi? Suliffinnik nakkutilliisoqarfik Nuummiittup. Tassa taanna aqqutigalugu attaveqarfigisarpagut. Annertunerusumik. Ja. Toqqaannarlugit attaveqarfiginiariarpagut. Aap. Kisiannimi sulinersi ilumut ingerlasoq soorlu paasisariaqassagaluaraat. Tassa una siunnersuisoqatigiit taanna sulliu avatangiisit pillugit taanna taakkua suliassarivaat siammarternissaa uuma ilisimasaqalernerunissaa inuit sulliu avatangiisinut tunngasunik. Tassa taavalu tusarniarneqartarpoq soorlu inatsisinik allannguuteqartoqassappat taavalu qanoruna. Naammagittaalliortoqarsimappat soorlu sulliunik nakkutilliisut aalajangigaanik isumaqatiginngisaminnik maalaaruteqartoqarsimappat taava tusarniarneqartarpoq. Ja. Taava taakku suliassat Sarivaa tassa taassuma iluani. Kisianni uani soorlu siammarterniarnissaa taanna ilisimasaqarnerup sullivimmut avatangiisinut tunngatillugu. Taanna immaqa siunniunnikuuarput aallunniarnerulerniarlugu immaqa imaassinnaavoq misissuisitsisut soorlu. Aap. Soorlu uippakajaarneq immaqa taama annertutigisimappat misilikkusunnarpoq inuiaqatigiit tamaasa, sulisinnaasut taakku tamaasa misissuiffigineqarnissaat. Taava takullugu qanoq annertutiginersoq. Taavalu taakkua inernerisa takutissammatigut qanoq suunuku ajornartorsiutaasut qanorlu iliornissamut taava iliuuseqarsinnaanngussallutik. Tassami iliuutsini aallartitsisinnaanngussallutik. Tassani siunnersuisoqatigiinni taanna aallartinneqarsinnaavoq soorlu allani suliffeqarfiup aaqqissuussaararpassuani soorlu allani una anguniarlugu siunnersuisoqatigiit pisariaqavippat? Immaqa ingasannik tajaalaarpoq. Aa, tassami pisariaqarpoq kisianni immaqa saqqummiunerusinnaanera taanna nassuerutigisinnaasarput aamma qanoruna. Suliniuteqarnerusinnaaneq soorlu misissuinikkut taasara soorlu. Aap. Tullissaanut ataatsimiinnissatsinnut aamma eqqartugassanngornikuuvoq qanoruna ililluni taanna ilisimasanerulertinniaripput taanna siunnersuisoqatigiit aamma inuit saaffigisarsinnaaniassammassuk. Ilaa soorlumi inuit ilisimaneruppasi immaqa soorlu suut suliffigissaanermut pisariaqartinnerlugu immaqa ersarinnerulissagaluartut. Mati. Ilimanarpoq suu aamma tassa soorlu nittartagarput aamma annertunerusumik aamma ersarinnerusumik saqqummiuttussaassavarput, tamakkuninnga ulluinnarni suliaqartunnginnatta pinngitsoorata arlaat tamakkuninnga misilittagaq suleqatigisariaqassavarput. Tina, taakku socialrådgiverit uterfigillattaartuarpakka, atuagara taanna tunngavigalugu, saqqummersilerparsi ilaa. Taanna misissuisimanersi. Atoqatigiinniakujunnermut tunngasut, killissanik qaangiinerit, aamma annertusiartortut uku kisianni soorlu ammanerusumik eqqartuinermi pinaveersimatinneqarsinnaanersut eqqarsaataasinnaava? Suu tassa siunnersuuteqarnikuuvoq aamma taamatut misissuereernitta kingorna kommuninut nassitsinikuuvugut, pisortat suliffeqarfiinut. Qanoq iliortoqarsinnaanersoq siunnersorlugit taavalu suleqatigiinnissamik anersaaqarluta saaffiginnilluta soorlu ikioqatigiikkutta pitsaanerummat. Tamakku pinaveersaartinnissaat taava ulluinnarni soorlu sulinermi qanoq iliortoqarsinnaanersoq soorlu inuit sulisut ataatsimiitillugit soorlu killissaat sumiinnersoq ujartorlugu. Ila inuit aamma killissarit assigiinngittaramik. Taavalu kisianni inatsiseqarpoq nalunngilarput naligiissitaanermut inatsimmiippoq. Ja. Tamakkua killissaritilaat kisianni imatut imaaleqqissaagaannginnami kisianni taava suliffeqarfinni pitsaanerpaassaaq namminneq ujartorunikku sunaana killeq taava sulisut namminneq aalajangeeqataallutik ila eqqartorlugu killissatik taavalu allattorlugit taavalu akuersaanngilluinnarnissaat taanna pisortaaniit piumasarineqarnissaa taanna. Soorlu taamatut pisoqaraangat naagga. Aap, aap. Taamatut, ja. Akuersaarneqannginnissaa taavalu qanoq kinguneqartinneqarnissaa ersarissunik allaqqasoqassasoq. Aap. Suliffippassuit immaqa massakkut tassunga killippat imaluunniit? Tassa maluginiarparput taamani siullermik misissuititsinitta kingorna taakku marluk uippakajaarneq taavalu kannguttaatsuliorfigitittarnermut tunngasut. Saaffiginnereernitta kingorna qanoruna. Maluginiarpagut soorlu kommunit suliaqartarsimasut, Soorlu politikkinik assigiinngitsunik. Kisianni immaqa ilaatigut aamma mittarfeqarfiit taasinnaavaat, aamma taakku namminnerlutik suliffeqarfitik soorlu sineriammiit ornillugit ataatsimiisillugit sunaana killeriniaripput. Tamakkuninnga. Imatut pappialannguinnarnagit kisianni oqallitsillugit ila taava aalajangeeqataatillugit qanoruna iliorutta pitsaanerusoq. Taanna orniginartorujussuuvoq. Aamma neriuppunga suli amerlanerit suliffeqarfiit taamaaliussasut. Naggataatigut Mati, soorlu makkua uippakajaarnerit, qasusoornerit, qatsussisoornerit, killissannik qaangiinerit, tamakkua allallu peersissagutsigit, mikinerpaarpaaffianiitissagutsigit, qanoruna iliuusissasuussappat? Takorloorsinnaaviuk siulittaasutut qanoq iliortoqartariaqarnersoq? Paasissutissanik assigiinngitsunik sananikuuvugut taakkua atuarfinnut ilinniarfinnut nassiunnikuuagut aamma. Taava suliffinnik assigiinngitsunik aamma tamakku pinngitsooratik eqqartornerulertariaqarpaat. Uanga isumaga malillugu. Dina, aamma soorlu tamakkua millisissagutsigit, aamma saaffiginnittartutut kommunimi oqaluunniagarput tutsaqarneq ajortoq, namminersorlutik oqartussani akineq ajortut tusartakkagut amerlanermik taamatut. Tamakkua inuit saaffiginnittartut sullilluarneqassappata, isumagineqartutullu misigisimassappata, qanortoruna iliortoqarli illit isummanni aamma? Tassa aamma inatsiseqarpoq soorlu saaffiginninnermi pisortanut saaffiginnikkaanni akineqartussaapput, taava kisianni taamaattuaannartoqanngilaq. Taava inatsisit malitsinneqarnissaat soorluluunniit Namminersorlutik Oqartussat ilaa Naalakkersuisut. Taava inatsisiliortut uku tamakkua. Malinneqartanngippata taakku pisortat suliffiini ilaa soorlu qanoq taava isumaqarpa inatsisit taakkua, pakatsinartarpoq assut soorlu malinneqanngikkaangata uffa inatsiseqaraluartoq akinissaanik pisussaaffiliisunik. Aap. Taanna tamakkua atortinneqarneri nakkutigineqartariaqartut uanga aamma isumaqarpunga pinngitsooratik akisariaqarput. Sullinneqartutut misigisimassappata tassami. Qanoq. Taamatut. Aap. Mati Frederiksen aamma Dina Olsen, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagassi, sulilluarisilu assut soqutiginarpoq, assorujussuaq. Qujanaq. Qujanaq. Qujanaq illit. Sammisamut allamut saassagatta. Qangarsuummalli nunatsinni inuit imminnut pilersorallarmata imatut avataaniit isumalluuteqaratik. Nunaqqatit piniartortaqanngitsut pilersuisoqanngitsullu neqissaannik, nerisassaannillu allanik pajuttarsimavaat ullutsinnilu sumi tamaani ilaatigut atuuttoq attaveqaqatigiittarfitsigut takusinnaavarput. Illoqarfissuarmili najugaqarluni taamatut ajunngitsuliornerit immikkut ittumik aaqqissuunneqartariaqartarput. Pulaartussatta tullianut ikaarsaannginnitsinni Nuummi katersortarfimmi siorna poortuisut takusaqarfigissavagut. Ukioq mannami aamma taamatut aaqqissuussoqartussaammat. Poortuinerit kingulliit aallartilerput. Ikiuerusuttut takkussuutissapput pingasut tallimallu akornanni tassa siulliit isereerput. Taava puussiat poortorneqassapput. Takkuttussat kingulliit takkutereerpata suliassat agguataalaassavagut. Sapinngisamik assigiiaanik puussiaq imaqartikkusukkatsigit pingaarnernillu. Immuit ullaakkorsiutit, nerisassat, manniit, equutissat, ilai ilanngullugit assigiikannermik tamarmik piniassammata. Tak fordi vi hjalp til. Vi har gjort lidt klar siden i går, og de her poser, I kan se her. Ukulu ikiuukkiartortut nassuiaanneqareermata poortuineq aallartissinnaanngorpoq. Nerisassanik allanillu atortussanik ulluinnarni pinngitsoorneqarsinnaanngitsunik suliffeqarfiit assigiinngitsut tunissuteqartuupput. Taassumali saniatigut aamma inuit namminneq tunissutigerusullugit aggiussarisimasaat ilanngullugit poortorneqarput. Taava piareeraangata iliorartarpugut aalajangersimasumik adressillu, atillu, telefonnummer pinikuusagut tunniunneqassapput pajuttussanut. Taava tassa pajuttussat tallimanut takkuteriarpata sukkanerpaaq piffissaq minnerpaaq anguniarlugu koordineerivugut aaqqissuilluta biilit takkuppata tunniutiinnarlugu ingerlaqqissinnaallutik pajuttuisut piffissaq sivisussinnaveersaarlugu. Poortuinermi ikiuuttut ilagaat Katrine Nathanielsen. Tassa makkua pajugutaasimasut immikkoortiterikka assigiiaat poortuinnginniassammat. Ullormilu sulinngiffeqarnermini ulloq allatulaaq atorpaa. Paniga piumassutsiminnik ikiuukkusullugu nalunaaruteqarmat soqutigalugit peqatigerusullugulu peqataaniartugut. Isumaqarpunga ima torrallattorujussuugaa angajulineq Sandgreenip taamatut suliniuteqarsimanera. Siulianilu aallarniaqataasimasut ila taamannak. Pisariaqartitsisut ikiortariaqarmata taamatut saqqummersimapput. Ikiuullutik poortuiartoqataasut ulapporeqimmata piffissarujussuunngitsoq qaangiutiinnartoq puussiat nerisassanik imallit qangaammalli issiavinniilereikatapput. Tassa ingerlalluartorujussuuvoq, aqqanillit tunniunneqareernikuupput, tassa angerlarsimaffinnut aqqanilinnut pajoreernikuuvugut. Taava massakkut 96-inut angerlarsimaffinnut naammattumik peqarpugut. Taava tassa imaappoq ukioq manna katillugit angerlarsimaffiit 107 pajunneqassapput. Ikiuisut sukkangaarmata piffissaqarlualaarpugut immaqa eqqissisimaalaarnissatsinnik. Kisianni massakkut eqqissisimaarnitsinni atorluarparput ataqatigiissaarineq adresse suut ataatsimoortikkutsigit sukkanerusumik pajuttuisoqassava piffissaq minnerpaaq atorlugu. Taamaaliorujorpugut. Tuppallernaqaaq, tupinnalaarpoq taama annertutigisumik tunniussisoqartarpoq. Angajupajuk torrassuuvusi. Assorujussuaq. Qujanaq. Angaju Lennert Sandgreen, una isiginnaarlugu assut isumagissinarpoq. Nuanneq. Tassa ukiut kingulliit arlaliullusi Nuummi nerisassanik, uani aamma takuuk equutissiat. Ja, allallumi immaqa aamma. Agguaassisarpusi aamma ullut qaninnerit, aat? Tassa taamaappoq. Ukiumoortumik taamatut aasiit kingumut ajunngitsuliorniarluta aalajangeqqinnikuugatta siornali, tassami isumaqatigiippugut ukiumoortunngortinniarlutik aamma tassa taamaalinikuuvoq. Aap. Ukiumut qasseriartarpisi? Ukiumut ataasiarlusi? Tassa ataasiaannartarpugut januaarip imaalinerani. Eqqartoqqipparput siorna aaqqissuussaq naammassigatsigu. Soorlumi immaqa ukiup ingerlanerani immaqa qaammatit pingasukkaarlugit. Tassa qaammatit assigiinngiiaarfianni immaqa piffissat sakkortunerpaaffianni taama oqaraanni inoqatigut ikiorsinnaavagut. Kisianni aamma ila allanik aamma iliuuseqarusuttoqaraangat ammaffigaagut. Ikiornissaa siunnersulaarnissaa immaqaluunniit misilittakkatsinnik avitseqatigiilaarnissarput aamma oqilisaataasinnaagami, assigiinnarlugu ullumikkut sianerfigitippunga aamma isumataarsimasoq juullilernerani taamatut iliortalerusulluni. Taava apersorpaanga nalaatsorneriinnaasimasoq sunaaffa. Katersortarfimmut saaffiginnissimavoq. Taava katersortarfimmi kunna oqarsimagaa taassumunnga: Aa, angajukkut taanna aaqqissuussaat. Taassuma nalullugu susoqarnersoq. Aap. Taamaalilluni uannut attaveqarpoq. Taava isumaqatigiippugut ajunngilaq ukiup ingerlanerani aaqqissuiniarninnut ima isumasioqatigiilaarumaarpugut ilisimasakka atorluarneqarsinnaapput qanoq iliortarnigut saaffiginnittariaatsit assigiinngitsut. Aap. Taava taanna nalunarumaanngilaq juulleqqilerpat. Aap. Suli taava piffissaqalaarpugut. Suli piffissaqalaalaarpusi. Taamaappoq. Ja. Suli juullisunnilaaraluarpoq. Angaju ukioq manna agguaassassasi. Imaluunniit agguaassinissassasi siornatigummi naleqqiullugu allaanerua? Allaanerulaarpoq. Ilisarnartorujussuuvoq tassa naatsumik oqaatigalugu ukua siullertut sungiussimasagut inoqatigut suliffeqarfiillu katersortarfimmut pajussapput pajukkusuttut. Nioqqutissat assigiinngitsut imaluunniit ilaa tunniukkusutat ulluinnarni nerisassat illillu oqarnittut equutissiat tassa ulluinnarni pingaarnerit immaqa amigaataasinnaasut taavalu immaqa qaangiutianngitsut qaammat sinnerani atasinnaasut. Tamakkuninnga pajuttoqartussaassaaq aamma pajuttuisut taamatut aasiit ikiuutissapput. Ukioq una nutaatut sanavarput MobilePay. MobilePay-ikkut aamma aningaasanngorlugu tunniussisoqarsinnaagami imaassinnaasoq angalagami aggiussisinnaanngitsoq, arlaatigulluunniit Danmarkiminngaanniit nalunngisaqaruni nunatsinni immaqa ikiuerusulluni aningaasanngorlugu taamatut tunniussisoqarsinnaavoq. Aap. MobilePay kontoarannguamik ammaavugut. Taanna, ja, 3282 VQ allaganngorlugu aamma nuissaa infoboksikkut. Taanna kialuunniit MobilePay-illip nuussivigisinnaavaa aningaasallu tunniunneqartut ilanngaateqanngitsumik tassa aamma ajunngitsuliornitsinnut inunnut angerlarsimaffinnut ilaqutariinnut pisariaqartitsinerusunut apuunneqarumaarpoq. Aap. Tassa taanna nutaaq 3282 VQ. Q, suu. Tassa taanna. Tassa. Normoraa. Normoraa. Aap, tassa ja. Facebookimi aamma qupperniliornikuuvugut aamma taanna nutaatut taasinnaavarput. Ukiut kingulliit ukua marluk Facebookimi profiligut nammineerluta atornikuuagut. Aamma ajunngikkaluarpoq kisianni aamma killissamik qaangiinnalaarsinnaammat nammineq profili atorlugu. Taava tassa pisortatigoortumik Facebookimi qupperniliorpugut. Taanna ateqarpoq januaarimi ajunngitsuliorneq. Kikkulluunniit ilannguffigisinnaavaat ullumernisaavoq. Taava tassaniittoq aamma allagarsiannguaq siammarterneqarsinnaavoq tassanilu aamma paasissutissat allat atorluarneqarsinnaasut paasineqarsinnaapput. Kalaallisut allapparput qallunaatullu. Januaarimi ajunngitsuliorneq. Aap. Tassa taama ateqarpoq qallunaatummi. Jeg ved det ikke. Det ved det ikke. Tassa qallunaat taamatut. Ja, aap. Ja. Kisianni taanna januaarimi ajunngitsuliorneq allakkaannuissuusi. Aap. Aap. Taamatut nerisassanik aallerfigisartakkasi. Inuit namminneq aggiussarput. Kisianni aamma soorlu ilanngutassiami aatsaat paasivarput. Niuertarfiilluunniit ilai aamma tunniussisarsimasut. Ukioq manna qanoq ippat, tukkuppat, tukkusuujuppat? Ukioq manna tassa inoqatigut suliffeqarfiillu sioqqutsilaarlutik ilai attaveqareerput. Tassa decembarimili attaveqallattaasoqarpoq. Tassa inuit ilikkalersimavaatigut suliffeqarfiit aamma. Ukioq manna suliffeqarfiit ilaat tunniussereerput, tunniusserusullutillu nalunaareerput. Inoqatinnguatta ilai aamma decembarimili, decembarimi akikilliliinerata niuerniartarfiit atorluarlugu katersisoqalereersimarpaluppoq. Januaarimi uani aaqqissuussatsinnut tunniukkusutaminnik. Taava tassa pissanganarpoq sisamanngorpat aqaguagu nalunarumaanngilaq katersortarfimmi ualikkut aggiussilerpata qanoq annertutigisumik tunniussisoqarnissaa. Ja. Kisianni oqaatigereersinnaavara tassa inuit 30 sinnerlugit saaffiginnereerput pajunneqarusullutik. Taava aamma malinnaavigaarput MobilePay-mi una nutaaq ikisisoqallattaanersoq. Taakkua aamma tassa nalunarumaanngillat. Aap. Ikippat taamatut massakkut ilisimariikkasi 30 pajunneqarusuttut. Soorlu ikittut, qanoruna ilanngutassiami oqaatigigassi amerlangaatsiartut. Imaluunniit. Tassami massakkumut ila akunnerit marluk matuma siorna Facebookimi qupperneq nutaaq imaqanngitsut aallartippoq. Akunnerup ataatsip ingerlanerani inuit 100 tungaannut siammartersimavaat taanna allagarsiannguarput. Taamaalillutik inuit Tassa 15 minut missaa matuma siorna tjekkerakku qassit allassimanersut kisipallalaarakkit. 30-ugamik allassimasut pajunneqarusullutik. Okay. Taava kisianni aqagu aamma sisamanngorpat inuit amerlasoorsuit attaveqarnissaat ilimanartorujorujussuuvoq. Tassa pajunneqarusullutik. Pajunneqarusullutik. Ja. Sisamanngorpat ornissinnaavaasi allatsillutillu? Naamik, tassa Facebookikkut allassinnaapput. Aap. Facebookeqanngikkunik massakkut aamma una periarfissatsialaavoq isiginnaartunut oqalaarnissaq. Facebookeqanngikkunik peqquteqavissortumik. Taava nalunngisaqarunik, nalunngisatik allatsissinnaavaat aamma. Unannguaq, Aanannguara Facebookeqanngilaq kisianni pisariaqartitsivoq. Immaqaluunniit paniga kisimiittoq pisariaqartitsivoq Facebookeqanngilaq. Aap. Uunga pajulaarisi. Paasissutissat Facebookimi allaqqapput. Peqqutaavoq aallertitsinnginnitsinni siornaak siullerpaamik taamatut aaqqissuussigatta. Aallertoqapallappoq taanna ajunngilaq. Kisianni aamma kingusissukkut unnuup ingerlanerani paasivarput kisimiittut nukangasunik meerallit innartitsereerlutik anisinnaanngitsut aallerusukkaluarlutik pisariaqartitsingaaraluarlutik iliuusissaaleqisukassaallutik, tassami iluatsitsinngitsoorsimasut. Aap. Taamaalilluta aqaguani aaqqissueqqippugut, pajuttuititsilluta. Ja. Malunnarpoq aamma soorlu siorna inupparparparujussuit ornigupput biilillit, pajuttuinermik ikiuukkusullutik. Iluatsilluartorlu. Tassa massakkut pajuttuinnavissavisi? Aap. Imaluunniit aamma aggertoqarsinnaava? Pajuttuinnassaagut. Tassa okay, taakkua, aap. Pajuttuinniarluta aalajangernikuuvugut pissutigalugu allattortussaagatsigit nalunaarnikut. Taamaattumik taakkua aamma pajutassagut pajukkusuppagut, sioqqullugu allattuilerissaagut. Massakkut tassa allattuilluta aallartereerpugut. Taava tassa taama ingerlariaaseqassaagut sisamanngorpat ataatsiminngaanniit aggiussuisinnaapput. Taava immikkoortitissavut nerisassat, equutissiat allallu pingaarutillit. Taava poortuisoqassaaq. Kajumissutsiminnik tassa ikiuukkusutut takkutiinnassapput Nuup Katersortarfianut. Poortuisoqassaaq immikkoortiterisoqarlunilu. Immikkut aamma sulisoqassaaq atinik, adressinik, telefonnumerinillu tassa pajutassanut listiliortumik. Illoqarfimmi Nuussuarmi qinngutsinnilu afdelingikkaarpagut. Taakkualu kiseqqissaarpagut qassiunersut neriorsuinerluttoorusunnata. Aap. Allagarsiinitsinni aamma allapparput soorunami immaqa angerlarsimaffiit tamakkersinnaanavianngilagut taamaakkaluartoq. Oqilisaasinnaavugut inuiaqatigiinni. Aap. Angaju, sunniisimagunarputit Upernavimmi nuulaassagatta uterfigissavatsigit erniinnannguaq. Tassa Upernavimmut toqqaannartumik maanna attaveqarfigissavarput siorna aamma taamatut aaqqissuussisimasoq. Najannguaq Matthæussen. Haluu Najannguaq. Hej. Tassa ippassaq unnukkut agguaaneq siulleq ingerlappat. Qanormita ingerlava? Pajuttorpugut. Ukiut kingullertulli pajuttornerput ingerlapparput. Nå, ukiut kingullertulli, aap. Ja, taava ukiut kingullermik eqqaamagakku illermi Angaju oqarnikuusoq immaqa misilillugu januaarip qeqqani immaqa taanna pilersaarutigisinnaallugu ukiup tullianimut immaqa eqqiinnerisinnaasoq, januaarip qeqqani aallartikkuni. Taava eqqaamagakku taama oqarnikuusoq januaarip qeqqani aalajangerpunga aallarteqqinniarlunga. Aap. Qanormi pisariaqartitsisunik qanoq saaffiginnittoqartigiva ilinnut? Inequtigiit soorlu illut immaqa qulit sinnerlugit saaffiginnipput Messengerinnut, Facebookimi allannikooriarama taava immaqa ikipput saaffiginnittut kisianni soorlu inequtigiit katillugit 50 sinneqarput. Eqqarsarpunga immaqa imaattorsimagakku qanoruna. Arlaatigut samunalin allagarsiisimagaluaruma immaqa ikinnerisimassagaluarpoq. Kisianni eqqarsaatigivara sapaatip akunnera tullianiluunniit ingerlatseqqikkumaarlugit taavali imaattut. Angaju oqarneratut mobiikkut immaqa taperusut arlaat taanna isummatsaarsigaavara aamma maanna. Arlaatigut taanna iliuuseqarfigiumaarpara. Aap, ja. Tassa suli agguaassassannik peqarpoq aat. Ja, unnuaq agguaatigut taava piarinngilertugut aamma arlaqalaartut allapput kisianni qanoruna poortuutereerigut tamakkereersut. Taava eqqarsaatigivara immaqa sapaatip akunnera tullianili ingerlateqqissinnaallugu taamani pajuttorneq. Qanormi ippassaq pajuttuininni, qanoq misigissutsit ippat aammalu pajutanni qanoq ippat? Pajutsigatta pajuttuilluta soorunami taanna atsertinnartoraannarpoq. Taamani pigineqarlutik qujassut. Taava nakkataani Messengerimi allaqattaarlutik qujallutik atsit ilai qianertalersorlugit soorunami aamma paasinerani inissisimanerat ilaasa imaannaanngitsigisinnaasarmat ilai piumatserigisaminnik taama inissitteersinnaasarmata. Taava piareereeratta ima taxat maani taxaatit ikiukkami, piareerlutali selfielaarpugut misigisimalluta aa qujanaq ikiuussinnaalluta taamannak kiisami piareertoq kisianni soorunami suli peqalaaraluarpoq. Aappi. Najannguaq Matthæussen, qujanarujussuaq unnuk manna peqataasinnaagavit, ja, pisariaqartitsisut Upernavimmi qutsannaqaat assut. Ajunnginniarisi. Ja, qujan ilissinnguulli. Angaju, taamatut Upernavimmi taamatut agguaassineq qanoq ippa ilinnut? Nuanneqaaq, siorna aamma tassa taama maluginniarparput aammalumi siornaak. Sunniuteqalaarsimasut taamatut iliuuseqalaarnerput. Sineriammi ingerlaqqippoq malunnarpoq. Aamma siorna Kujataarmiut aamma taamaaliorput. Eqqaamaqqissaanngikkiga Narsamiunersoq Qaqortumiluunniit kisianni soorlu Maniitsormiut aamma taamaaliorunartut. Kikkulluunniit tassa taamaaliorsinnaapput nunaqarfimmiut illoqarfimmiulluunniit ilaarsiniarlik nuannersorujussuuvoq ataatsimoortitsillunilu oqilisaataavoq januaari. Ila aamma inuppassuarni januaari juullinngitsiartoq aallartittarami tassa qaammammusineq. Taava januaari sapaatip akunneri arfinilipajaanik sivisoortigigami amerlasoorpassuarnut. Taamaattumik siorna maluginiarsimagussiuk januaarip 26-aniugunarpoq iliuuseqarpugut. Tassa taamatut agguaavugut. Aalajangerpugullu naammassigatta ukioq manna siusinnerulaassasoq. Taamaattumik aamma januaarip qeqqata qaangilaarnerani aqaguagu iliuuseqassaagut imaat. Utaqqinersivallaannginnerani naak ataasiakkaat malunnallattaaleraluartut immaqa ikioqqulaartunnguullutik. Saqqummillattaalersut. Angaju, ilaanni inuttut immaqalu aamma meeraqarluni imatut qinunissaq ila annernarsinnaasarpoq. Nammineq pilersorneq pingaartitaralugu taamatut ikiorneqarnissamik qinnuteqarneq annernarsinnaasarpoq. Qanoq illit naammattuukkatit qanoq ippat? Tassa. Imaluunniit qaangilerparput taanna ittoornersuaq imaluunniit kanngusunnersuaq? Ilimagivallaanngilara qaangileripput. Ileqqorivarput. Inuppassuit kalaaliinnaanngitsut immaqa. Kisianni tassa ajunngilaq. Amerlasoorpassuit taamatut eqqarsartarput. Kisimiinngilagut. Aamma tassa killissamik qaangiineruvoq. Kisianni aamma killissamik qaangiineq aamma ajunngitsumik kinguneqarsinnaavoq tassami ila imatut qanoq oqassaanga. Misigineqataanartorujussuuvoq. Immaqa ilai aamma pisariaqartitsivissoraluarlutik ajukkuttarput ittoorlutik immaqaluunniit qanoq aamma, qanoq oqartarpat stolthed kalaallisut immaqa qanoq, stolthedeqartorujussuugatta kalaallit uagut. Immitsinnut ataqqillutalu, kalaallit pissusisoqararput taanna piniartukkormiusugut, ataqqinassuseq. Taanna immaqa aamma immitsinnut ataqqinassuseq paarilluarniarpallaartuulaarlugu naamik aperissanngilaq uagut pisariaqartitsinngilagut ajunngilagut. Ila kisianni aamma immaqa pisariaqartitsivissoruttorluta. Aperineq annernanngilaq, itigarneq annernanngisaannarnikuuvoq. Tassa oqilisaataasarpaseqaaq inuppassuarnut. Aamma malunnarpoq ukiuni ukunani kingullerni pajuttuigaangatta. Aamma pajuttueqataasut misigisalikkersaaraangamik nuannertaqaaq aamma tupinnarneq ajorpoq ilannguit aamma killitsillutik nuannaarlutik. Taamatut misigisaqartartut. Torrassuaq Angaju, tassa sisamanngorpat Taamatut aaqqissuussineq ingerlanniarparsi inuillu pajussinnaapput ilissinnut katersortarfimmi ualikkut. Ilaana tassa nalunaaqutaq ataatsiminngaanniit tassa 13.00 aggiasinnaapput pajukkusuttut. Inoqatinnguagut immaqaluunniit suliffeqarfiit kikkulluunniit pajussinnaapput sunilluunniit suna tamarmi tiorusupparput. Taakkununnga aamma ikiuukkusuttut immaqa tunniussassaqanngikkunik ikiuukkusuttut takkutiinnassaasi Nuup katersortarfiani ataatsiminngaanniit tassa suliakkiissutinik assigiinngitsunik agguataariumaarpugut. Poortuisut, immikkoortiterisut, adressinik allattuisut, pajuttuisut. Nuannersorujussuuvoq. Aap. Iliuuseqarluni. Aamma tunniussinngikkaluarluni immunnik arlanilluni tunniussineruvoq aamma ikioqataaneq. Angaju Lennert Sandgreen, qujanaq unnuk manna pulaarsinnaagavit, sisamanngorpat ingerlalluarisi. Qujanaq. Nuanneq, sammisaq una. Tassa unnuk manna Illeq naggasertussanngoratsigu avannarpartissaagut, Qeqqata Kommunia kulturimik nittarsaassisumik sinniisoqalerpoq. Taannalu ukiup aappaata affaani atuuttassaaq, toqqaareeraangamik ukiup aappaata affaa atuuttassaaq. Kommunip kulturimik nittarsaassisortaava nunatsinni aammalumi naggueqatitsinni nunanilu avannarlerni ilisimaneqarluarpoq. 79-inik ukiulik Karl Kristian Olsen Puju decembarip 21-ani 2022-mi, tassa ullukinnermi, Qeqqata Kommuniani kulturimik nittarsaasutut toqqarneqarpoq. Pisuussutigivarput Puju, aamma nunaqqatigivarput, aamma ukiorpassuit maaniinnikuunngilaq, taamaammat ilisimasai Qeqqata Kommuniani minnerpaanut aamma tunniukkusunnartorujorujussuupput. Nunarput suliassaq pissanganartuusoq. Aamma pissutigalugu inuiaat inuinnaassusertik tunngavigalugu kultureqarnera taanna ersersinniarneqartussaammat. Ila ukua ilinniagaqarsimasut kisimik kulturimik aqutsisuunavianngillat kisianni inuinnaat pisinnaatitaaffiit tunngavigalugit pisussaaffeqarput meeraagunik, utoqqaagunik, inuusuttuugunilluunniit. Kulturikkut aaqqissuussani sinniisutut nittarsaasutullu Puju atuutissaaq aammalu meeqqanut inuusuttunullu maligassiuisuulluni. Aamma pisussaaffilerneqarpoq soorlu kommunimi kulturikkut pisunut sernissuisuussalluni, atuarfinni saqqummiussisartuussalluni, tusagassiuutitigut saqqummiussisartuussalluni, minnerpaamillu ataasiarluni aaqqissuisinnaalluni. Ullumikkut ilisimavarput Pujup tamakkua aamma ingerlatereerai soorlu oqaatsit, nunarsuarmioqatigiit namminerisami oqaatsit pillugit aaqqissuussisarpoq. Tassa ilaatigut tamakkuupput aamma pisussaaffiisa ilai. Kalaallisut oqaatsitsinni atuisuusugut amerlasoorsuunnginnatta Pujup kulturimik nittarsaasutut oqaatsit sammisassaminut ilaatippai. Oqaatsit oqimaaqatigiinnerat tuluttuujugunik danskisuujugunik kalaallisuujugunilluunniit. Taava kalaallit kinguarsimatut isigineqassappata taanna aamma sammineqartussat ilagisariaqarput. Atuartunut saqqummiisartussaagami kulturip assigiinngitsorpassuartigut sammiveqarnera saqqummiuttassallugu pissanganartuunerarpaa. Ila manna tikillugu ilinniartitsisut periaasiat tunngavigalugu kulturerput nassuiarneqartarpoq kisianni nalunngilarput innuttaasut ilai allarluinnarmik kulturikkut isiginnittaaseqarput tamakkulu aamma saqqumilaartinnissaat pigaartippara. Aamma ilisimasarpassui ilangilaarsinnaagutsigit minnerpaartatsinnullu ingerlateqqissinnaagutsigit taanna pingaartorujorujussuartut ataatsimiititaliami isiginikuuarput nalilersuinitsinni. Nunatta inui namminiileriartuinnartillugit nunarpullu namminiilissappat inuiaqatigiittut nammineq kulturitsinnik ilusilersuinissarput Pujup pingaartutut isigivaa ullumikkut sorpassuartigut sunnersimaneqaratta. Kisianni taassuma tuniniaqutaaniippoq. Qanoq ililluta qanoq ililluni kultureqarluta ineriartussaagut. Massakkut akuleriingaatsiartumik qallunaatut danskillu tuluillu kulturiannik sunnigaavugut. Tamakkua akornanni qanoq uagut inississaagut. Tamakkua oqaatigineqarsinnaapput. Kommunip kulturimik nittarsaasoqalernissaa kommunalbestyrelsimi ilaasortap Kirstine Olsenip 2021-mi siunnersuutigivaa. Akuerineqareermallu ataatsimiititaliap siorna suliarigamiuk inuit qulit kulturimik nittarsaassutut piukkullugit innersuunneqarsimapput. Aalajangiupparput aamma innuttaasut akuutinneqassasut nipilersornermi sulialinninngaanniit, isiginnaartitsisartuninngaanniit, atuakkiortuninngaanniit, namminersortuninngaanniit innersuussutitiguagut. Karl Kristian Olsen Puju sulilluarnissaanik kissaapparput. Illeq unnuk mannaavoq, qujanaq isiginnaarassi. Sisamanngorpat ilinniarnissamut qinnuteqarfissanngornera unnullu kulturisiorfik ilaatigut sammineqassapput, unnuk naalluarisiuk.